Munsi turafise umutumire ngaha, akaba ari umuyobozi mukuru w'ishyirahamwe BMBC. Tugomba tube turaganira ku bintu bimwe bimwe. Umuyobozi mukuru w'ishyirahamwe BMBC, bwa mbere tubanje kubaramutsa. Mwaramutse. Muragize neza kuba mwaje kugira ngo tube turaganira. Rero muri kino gihe turabona ishyirahamwe ryacu riraronka ubuzi bwinshi cyane, aho abantu babandanya kutwizigira. Ubwo ntibyo bitumwa nuko dutanga ibiciro byiza? Hari akabanga mwodu? Okay, murakoze cyane. Je nibaza ko ari ikintu cyumvikana, nivyo ko abantu musanga umuntu ashaka kubaka ntaba akeneye gusa umuntu amuha igiciro ciza, bica vyumvikana umenga ni ico hasi, mugabo mu byo kubaka si uko. Igiciro ciza si kirya co hasi. Twabafundi bamenyereye, turazi ko igiciro ciza si kirya co hasi, si na kirya co hejuru. Igiciro ciza ni kirya giciro gituma uwagutumye aronka ico yiteze. Rero twebwe igituma ico kibazo, kuri ico kibazo wajije ati turonka akazi kenshi muri ino minsi, ati ngira bisigurwa nuko abantu baba bakunda ibiciro. Yego, mugabo si ibiciro gusa, si babona amahera make, oya. Ahubwo twebwe mu ishami BMBC tuvugisha ukuri. Abantu basanze ishami BMBC, ibiciro twe dutanga n'ibyo tubashikiriza tububakira bihuye. Kuko mu bisanzwe hari n'igihe mbere bishika ugasanga twebwe hamwe hamwe twatanze devis iri kunyaga ko miliyoni canke miliyoni 2, mugabo kubera abantu bazi ko aya ma devis twe dutanze, ivyo tuba twemeye mu masezerano tugirana nabo twubakira babisanga ariko bimeze, bagaca baduha akazi. Ni ukuvuga rero akabangano mvuga karimwo ni ukumvuga kuri twe ntituryosharyosha umuntu tumubwire ngo urumva ngo zana miliyoni 10 ngo ndirimwo. Ah ah, twebwe turavugana, tugafata umwanya n'ubwo tugomba kubakira, haba kuri internet canke imbona nkubone, tukamubwira amakuru y'ukuri. Tuvuga duti nawe baza undi muntu yubatse inzu nziza mu buryo bwiza, duti azosanga n'amakuru ari ay'ukuri. Uyo muntu rero iyo duhaye akazi, hanyuma bimwe twavugana agasanga byagenze neza, acabwira na mugenzi we, acabwira na mugenzi we. Mu gihe hari igihe usanga nk'umufundi yihenze rimwe rimwe, ugasanga atanze devis yo kuryosharyosha umukiriya idakwiye. Mbere ugasanga abantu bene abo rimwe rimwe baradutwara n'akazi, ugasanga baradutwara n'umukiriya, ugaca bashiye ugasanga yihenze devis ibavyiye, akabigera hagati ati jewe ndagiye nsanga ko harihenze, ngura ibindi bikoresho. Ariko twebwe si uko. Uduhaye devis, nkorera devis ubwa mbere. Twebwe murabizi ko amazu tuyubaka nyene yo azi ukuntu azobasa. Tuyitangura ufise igicapo cayo, ubona uti ngaha ngaha. Devis dukora kandi iba yerekana ati muri fondation bizontwara aya, kuduza impome, gusakara, gusiga, gushiramwo amabuye, gushiramwo amakaro, amazi, amatara. Ico kintu c'uko rero umuntu akorera ku bintu vy'umuco biraryohera abantu, kandi babidushinze bakacabona turabikoze, ntitunaniwe, kandi ku mahera nk'ay'abandi bantu babisabako, bituma ishami BMBC riguma rironka akazi kenshi cyane. Yego, abantu burya bakunda ukuri cyane, kubera hari igihe ukuri kubura, ugasanga umuntu arihenze, aravuze ibitari byo. Ariko BMBC urumva tugize ntituvuga tuti ivyana byacu, ati nibajye bakiriya bacu. Nta mukiriya n'umwe yovuga ati twaravuganye igikorwa baragiteye batagejeje aho twavuganye. Nta n'umwe. Mu myaka tumaze dukora ni 6, nta mukiriya yavuga ati twavuganye muri contrat ko bazonkora ibi n'ibi n'ibi n'ibi, ntibabihejeje. Rero abo bantu bavuga bati abantu bavuga ibintu bakabikora nibo duha akazi. Yego, nivyo, nandi bafundi si kuko nyene twubaka, hari abandi bafundi benshi babishoboye. Mubona ko turi muri abo bantu rero bizigirwa, bahabwa akazi bagakora neza, batanga ama devis y'ukuri, atari kuryosharyosha umuntu gusa kugira ngo yite mu ngorane, hanyuma asange yamaze kugwa mu rudubi, ibintu bitazohera canke atiteguriye. Dutanga ama devis ahera mbere naho ucuvuga atakira amahera nikureko, twebwe tugahanya ibintu bigeze nk'ahandi. Urumva rero ni naho kabanga. Sinovuga ngo ama devis yacu abari hasi cane cyangwa bari hejuru, ahubwo twe n'ama devis y'ukuri, si ama devis yo gucinja, si ama devis yo guca akazi, ni ama devis dushobora guhagararira, tugashira mu ngiro twiyemeje. Murakoze cyane. Ariko twashaka kubabaza n'akandi kabazo, tubakengurukira ko kuri uwo muco nuko muraduha. Birashika umuntu ugasanga arafise amafaranga kanaka, akibaza ati: "None aya mafaranga yanje hoba hovamwo inzu imeze uku n'uku n'uku?" Hoho abantu baza babitura mwe nabo muca mubafasha gute? Ico ni ikibazo gikomeye cyane, kubera mu ishami BMBC nabwiye ko tuvuga ukuri. Iyo akazi, iyo hari igihe iyo dusanzwe nyene akazi adashaka mbere ukuri, ashaka ibyo kumuryoherereza. Yezu niwe yavuze ngo mu minsi y'iherezo ngo abantu bazorondera abigishwa ngo batabigisha ukuri, mugabo ngo babwire ibintu ngo biryoherereze amatwi yabo. Tugere tumeze nkaye n'abo bantu, twebwe turabafundi bavugisha ukuri. Ni ukuvuga ko twebwe uje kenshi uzana igicapo. Hari umuntu aba ari nk'iburaya, akanika foto y'inzu y'iburaya, ngo iyi nzu ngo umuntu afise amahera aya n'aya n'aya nayo yubaka. Ico kibazo twebwe inyito dutanga niyi, tuvuga duti: "Reka kutubaza wikurayo, duha umwanya tubwirire ivyigwa iyo nzu, tugende turaba agomba kuyubaka, duharure turaba nayo gutwara, niko asanga bidahuye n'uburyo ufise, tukugirire iyindi bihuye." Ivyo rero, ico kibazo uvuze kirahambaye cane, kuko benshi niko baza babaza. Abafise amahera akavuga ati: "Nkeneye kumenya ko iyi nzu nk'iyo yovamo." Ariko twoshobora kubakebura cyangwa kubunganira. Umuntu agomba kubaka naduha umwanya, twebwe akanya gato muri BMBC turafise abantu bazi babiharura, babicapura, bavyubaka bimenyereye. Twebwe duha umwanya uti: "Ndabaha indwi imwe canke iminsi 3, ngaya n'amahera yo kubikora ndayabahaye, inyigira icigwa munyereke nimba ano mahera mfise azovamwo inzu nk'iyi." Tuca tubikubwira umwanya mutoyi. Rero umuntu yifuza kubaka ntabifate ko ari ibintu byo hejuru, naduhe gusa umwanya, atwemere tubimukorere, ntatubaze ngo numbwire kandi tube turiho tutihuta. Twebwe aricyo tugikora minsi yose. Naduhe umwanya ngo tubimukorere mu buryo bukwiye, tumuhe n'ibipapuro, akorere ku mpapuro, yitegure ku mpapuro z'ukuri, hanyuma n'umugambi uca ugenda neza. Burya ibintu vyinshi bipfira mu kwitegura, Nk'abantu bari mu mahanga, hariho abantu usanga tugize iminsi tubona, tugasanga ariko yubaka inzu itagira plaque, tuvuga ngo ndafise inzu ngana, ngo muze ngo muyimaririre. Ugasanga inzu igira plaque, ugasanga inzu yiwe umuntu yari afise amahera, mugabo kubera hano hejuru utariwe, intango yabaye mbi. Urumva nibyo guheraheza, turashaka kugerageza, mugabo urumva karara muganda ntibacura umugambi. Rero ukirira cyangwa ugapfira mu nteguro. Ukeneye ama devis, ukeneye kumenya igicapo c'inzu uzokubaka ahantu, twege twiture. Ibyo nabyo ibyo twe dukora ni ukuri. Hari n'igihe mbere ducanishamo n'abantu, umuntu agashaka tubwire amakuru atariyo amworohereza, twanka ako kazi. Twebwe tubona ko atwaye amahera utafise, vuga duhindure devis, duhindure isanamu y'inzu canke duhindure iki, mugabo iyo nzu ushaka ntikunda kuri ayo mahera. Rero twebwe umuntu afise amakenga yose ajanye no kubaka naduha umwanya tubimukorere. Nawe yose turabera kuborera abamashinzi, nawe murabizi kuri interinete turabajana no ku mazu tububakira bakayabona, ego bashobore guhera amakenga. Murakoze. Murakoze namwe kuri uwo muco muduhaye. Twongera dutumirira abakunzi b'ishyirahamwe BMBC kubandanya na cyane cyane bakurikirana ibiganiro byacu, bumviriza impanuro zirimo igihe bashaka kubaka, bahanuze abantu babigize umwuga, na cyane cyane begere ishyirahamwe BMBC. Turabakengurukiye. Ego, na jewe ndabakengurukiye abakiriya bacu. Wavuze ko ari benshi muri ino minsi, twavuze n'imvo zituma ari benshi. Akajamo guheza ni ka kandi, iyo umuntu yubatse niyubake neza. Kubaka neza ntibikunda integuro itabayeho canke yabaye nabi. Pfuma witegura ukwezi kose canke umwaka wose, mugabo ukore umugambi usengeye, ufise ibyangombwa byose, ufise ibicapo, ufise ibiharuro bikwiye. Ntiwavugwana n'umutima kandi n'amahera arakuruhije. Ufise amahera aca utekana, ubishinga abishoboye babikore. Yaba ishami BMBC, hariho n'abandi bafundi, ariko murazi ko abantu benshi muri iyo minsi barakoze ishami ryacu. Yaba undi mufundi, yaba twebwe, ubiha umuntu ashobora kubihagararira, atuma udahagarika umutima, wumva utekanye. Murakoze. Murakoze namwe.